Maitei angirũkuéra mba'éichapa mba'e piko jo'a enterovete hína. Ko árape ñaromandu'a celíaco-kuéra ára ha upéva jajapóta hína pastel mandi'o oguereko'ỹva hína gluten. Péicha ikatu ñamboja'opaite la ñane mandi'okuéra jaipurukuaa hína tenedor ha jajopyjopy ha upéicha ikatu ñamyangu'i jahávo la ñane mandi'o hína. Ikatu hag̃uáicha jaipuru avei jajapo chugui peteĩ masa ajépa. Péicha mbeguekatu asy con paciencia jajapo reho chupe pe tenedor-pe hína. Mandi'o hu'ũ porãvape ikatu hag̃uáicha ifacilve ajépa la ñamba'apo hese. Preferiblemente kanómi jaipuru va'erã ikatu hag̃uáicha oikove ñande. O si no ikatu eipuru upéva pe herramienta avei hína pe jajapoha voi pe ha ñamoĩ pype jaha oĩna mbeguekatúpe almidón de maíz. Maicena lo mitãpe oikuaa chupe ajépa. Ikatu hag̃uáicha ñambojehe'a ojoehe jahávo. Ndaikatúi jaipuru harina de trigo ajépa porque kóva hína ko tembi'u persona orekóvape g̃uarã celiaquía ajépa. Ha upévagui jakuida va'erã la ani ñacontamina la gluten-pe. Entonces péicha jejopyjopy jaha ikatu hag̃uáicha jaasegura ajépa. Ha upéi jaike chupe ñande pópe ñaamasa mbeguekatu jaháva. Ha pe ñaamasahápe pépe la ñamoĩvéta chupe la maicena oikotevẽvéva hína. Con paciencia peve ñamasa mbeguekatu mbarete porã jaha chupe ajépa. Peve jaipuru'imíta poquito de fuerza ajépa pero péva ou porã ñandéve avei hína. Un poco de ejercicio ajépa ñande rete hesãi hag̃ua. Ha pe jajapopa katu jaipysokuaa ñande masa hína rodillo-pe o cualquier botella-pe ikatu jaipyso ajépa. Ikatu hag̃uáicha jajapo chugui la molde. Ha upéi péichama osẽ horno-pe ñamoingekuaa ha osẽ péicha la ñande empanada de mandioca emañamína hese che ra'a mba'eichaitépa ipinta porã lekaja, oveve. Entonces añoa mbarete enterovetévape.